Lähtis lajille, Paula lähti. Päästäks, come on. Stopp nu med utfinningskriteriet. Afkvill utfinning. Det är einfalt. Við erum svo kannski skattur af aðfengum og aðkjæftum vörum einhverjum og... Aðfengu vörum fyrir drauga fyrir þig að? Fyrir svona yfirbókar eins og þig, það þetta ekkert mál. Svo sveitn ég hann það. Já, daginn. Hann sér allt svona innan hús... Sér allt svona innan hús PR mál. Hann getið selt mál, það er bara bílastið. Það er ekki kann. Það er best svo. Það fyrir ekki að þetta fá bíla á rannugötu 12. Það er ekkert mál. Já. Yes, takk fyrir. Haldið fyrir kappið eða eitthvað. Já. Góðum búningur vel, finnur þar. Klar. Herriði, hvað ekki að þið? Við höfum lengst að skapja til vinstri. Já, já. Ég sé bara hellið bara. Það var að fara svo stressi. Ég var að stela það fyrirtæki. Ég var að stela það pappa. Það var metna ekki að draumur og maður. Heldur það? Veit það. En hefur ekki átt fyrir þessu samt. Það gera þetta að pappin gerir þetta. Þú ert að kvíta þetta. Held það eins í þessu. Já, takk. Come on, Þórir, bílum fyrir.